أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وبعد. المستمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا فلو دام تاني على تو بركاني وتي قطن تو أجيجي خلقون تو سلام يا خنتون نولا na kitabu no 40 nawawiya sigida muga anin fulanaw walma hadisa muga anin fulanaw bi ni ala sontama an abi abdullah jabir bin abdullah al-ansari radiyallahu anhu أن رجلا سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال أرأيت إذا صليت المكتوبات وصمت رمضان وأهللت الحلال وحرمت الحرام ولم أزد على ذلك شيئا أدخل الجنة؟ قال نعم. رواه مسلم. حديث مغنف لنا أبي عبد الله فا جابر بن عبد الله الأنصاري مدينة سيجي باغو دولم أغو خيدو قكيلا غنيغا أن رجلا خيدو سأل رسول الله على لكيلا غنيغا صلى الله عليه وسلم كسوني نيمو غاكي أخا فقال أخو أرأيت كلا انخبارو يا إذا صليت المكتوبات نينغا فرلا واجبيا نصلي نو مصلي وقت لولون تلون سوغنو وصمت رمضان نغا سنغرو دوسو وأحللت الحلال نغا حلالو كحلالوتي وحرمت الحرام نغا حرامو دو كحراموتي يعني فهم بي مو حلالوتي ما هو يلما كاك حراموتي فهم من دوم حراموتي ما هو يلما كاك حلالتي أبدا ولم أزد على ذلك شيئا من في جيدين خان أدخل الجنة خنسدون الجنة أرجنة كي قال نعم كي لغاني وآها قصدون الجنة. معنى حرمت الحرام اجتنبته غان صوب حرامولا. معنى أحللت الحلال فعلته معتقدا هله والله أعلم. feŋo meŋ naŋ mu halalo ti ŋa baaro ke mba tafuni jusukuŋo la ka fo aywa a mu halalo le ti a mu halalo ti ni hadisa si yitalo ke ka fo la yumkinu an yatahaqqaqa على أن الدخول الجنة لا يمكن أن يتحقق إلا بوجود الأسباب. الجنة دمو أمين غويانو فو أيوا سبابول أني غيفان بلي كولما أديسان غا سبابو دول فو من سيمغولا دون الجنة إنا فو على بطولك من مسلول تي سنغلو حلالو حرامو دابلا نغف حرامو كي إذا فعل الحرام قد يكون مانعا من الدخول الجنة. حرامو سكنو قبالي قدوم أي الجنة. حرامو أسيبالي قدوم أي الجنة. صحابة خيمة نغنين قالوا كي لنا دلغو خو نعمان بن قوقل خو صحابة خيمة أغا كيلا غنين قال صلى الله عليه وسلم بارو دولي للا خنا خو بارانو كي خو سكنو سوابتي غاردون أرجان با كومي صلو من مواجبياني أنين سمو من مواجبياني
o aka nginin ka farilol doronnella ama nginin ka ala bato bara hotella men mu wajiboti hadisa nyogon sinna no nata hadisa hotel kono kafo khedo ka kila nginin ka ko yani kila ka baro do fanye iza amiltuhu dakhala aljanna kona ka wo baran ke gasi dun aljanna kila ba fulanye ta'budullaha wa la tushriku bihi shay'an wa tuqimu salata almaktuba wa tu'ti zakata almafruḍa wa tasumu ramadan fo kheba fula wallazi ba'asaka bil haqqi la azidu ala hadha siyan ولا أنقص منه فلما ولى قال النبي صلى الله عليه وسلم من سره أن ينظر إلى رجل من أهل الجنة فلينظر إلى هذا حديثا نقول على منين خينا تكلا مغانين غا وكلا غبارو دوفاني nasi wo baranu ke asidu ngari janna nyame kila ganya nga ala bato ana fe nga fa kafu ala ma bato gono sallo ke salli wajibiyani wolo akeke gela lo ga jako di jako men wajibiyani wati aga sungaro su ken ago age khali o kila go me fu far e jangani men fe nyembe ni nul kala me fu farani no ga ki a tumo men nare godi kila o onabe ma mo men diya ga kema fele mo men nabe duna arjana ga ni ma fele hadisan sayita kafo farilolu doronu kelo asimo wala dunno arjanna komal khalo nyame الجنة درجات فكلما زاد العبد في الطاعات والأعمال الصالحة ارتفعت درجته في الجنة تمومن نمو نيغدو جيدي إلى بارو الله إلى على بطول الله بارا نمالو أيوة إلى درجة بخطو تعالى أرجنة كما الله سبحانه وتعالى وفر الكتاب باغون نعمه ثم أورثنا الكتاب الذين أصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير ذلك هو الفضل الكبير ثلاثة ما السبع ظالم لنفسه مغمن بارا بتولك بارا جغولك مقتصد ومغمن aywa naka wajibol beke ka danno kay fambali ka haramol je kay tuje ay sabiqun bil khairat wodu beji wo mo golti men ka wajibol ke khado kafi fanuma fi'lul mustahabbat wal kaffu anil muharramat khabarol ke men be khanuni baro men be khanuni ani ba ke sobo haramu ya ko bela kay sobo yani haramu ya ko bela inshallah hadisa sarhu na rasiyala donni mana menti wo muhaddiso khulo fam ya loleti khayna ta akila ngininga ahodi ago ara'aita kila khibaru ya idha sallaitul maktubat ninga salli farilla nusalli wa sumtu ramadana nga sungarosun wa ahalaltul halala nga halalo ke halaloti wa haramtul harama nga haramo ke haramoti wa lam azid ala zalika shay'an man fu jidinin kan adkhulul janna fansidu ngar janna ba ngini ngalo qala na'am kila sallallahu alaihi wasallam khanye naam qaha qisi dungar janna fam ya alama no ya lanye alama sigida ko tay talana hadisa mu ani sabana ko inshallah hada assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh